الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе къварагӀаралдасан буго хасго тасаввуфалъул агьлуялда, тасаввуф гьеб гьечӀеблъи хӀакъикъаталда жакъа къуялъ цо-цоязда ккувухъе, щибго лъайги гьечӀого, щибго гӀамалги гьечӀого жиб хӀакълъулеб жо инабун. Цебе абулан, Къуръан-хӀадисин кӀалъалев чиясдасан мун щиб мадрасаялда цӀаларав, щив дур учитель, щал тӀухьдул дуца цӀалараб, кагӀан заман дуца бараб, мун гьединан Къуръан-хӀадисалдасан кӀалъазе ккананин абун. Гьединанго жакъа букьарав тасаввуфалъул чиясдаги цӀехеларищ, ле, мун гьединан кӀалъалев чи, дур гӀелмияб даража щиб бугеб? ХӀакъикъаталда, внутренний рахъ, духовный рахъ тасаввуф бугониги, гъосги загьирияб гӀелмабасан тасаввуфалъул адабалги, муридаз цӀунизе кколел жалги, гьединанго цере рукӀарал устарзабаз муридзабазе хъварал тӀухьдулги гъолги гъоц цӀализе кколеллъидал. Гьелъ гьавги ккеларищ, довго салафиясда релълъарав, тасаввуфалдасан кӀалъалев, щибгоги цӀаличӀого сунцерекъа тасаввуфалде лъугьарав чи, устарасул тарбиялъулъе лъугьарав чи, довго салафиясда релълъарав авги ккеларищ, Къуръан-хӀадисин абун жив кӀалъалев вугев, мадрасаялда жинца цониги лъагӀелги бачӀев, дуба-гьаниса брошюркаги цӀалун жив гӀалимавлъун хӀалев вугев. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ умматалде тӀаде бачӀараб балагь буго жагьиллъи, гӀакъидаялда хурхараб букӀа гьеб жагьиллъи, шаргӀиял ахӀкамазда хурхараб букӀа гьеб жагьиллъи, гьединанго тасаввуфалъул рахъалда хурхараб букӀа гьеб жагьиллъи. Гьелъ абуна ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир мугъ кӀиго чияс беккизабунила цо, цинги жагьилун мутанассикас, жагьил чи жинца гӀибадат гьабулев вугев, гьединанго гӀалимун мутагьаттик, гьединанго гӀалимчи жив вичча-вихъан тарав, жинца лъазабураб гӀелмуялъул жиндир гӀамал гьаби дагь гурони гьечӀев. Гьедин ккечӀого букӀине нижеда лъикӀаблъун бихьана нижеца жакъа нужее бицизе, нижеего дарслъунги букӀине, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда рехсулел жал. Гьеб ккола жинца Канзул МагӀарифалда рехсулеб: «ثم اعلم», цинги дуда лъайила, «أيها المأمون», ле, божилъи бугев, абун хъвалеб бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, «أن سادات», хӀакълъунго садатал, «هذه الطريقة العلية», гьаб накъшубандияб тӀарикъаталъул имамзабаз, устарзабаз жодоца абулеб бу, «قالوا إن رعاية هذه الطريقة وحفظها على آدابها», гьаб тӀарикъаталъул хал гьабиги цӀуниги гьелъул адабазда, гьаб тӀарикъат, накъшубандияб тӀарикъат цӀунизе кканиги, гьелъул адабал чиясе щвезе кканиги, «لا يمكن», рес бегьуларила, «ولا يتحقق», гьеб адабги тӀарикъатги чияс цӀуниги гьебги хӀакълъуларо, «إلا برعاية السالك», тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чияс цӀунун гурого, «بهذه الشروط الاثنى عشرة», 12 шартӀ гьес жинца цӀунун гурого. والرسوخ في القيام عليها, гьелда тӀадчӀеги гьабун гуруго, ай мурид абулев чи. Жив вукӀине кканани жинца накъшубандияб тӀарикъат цӀунулевлъунги, Аллагь жиндие нигӀматлъун кьурав. Гьединго гьеб накъшубандияб тӀарикъаталъул адабазда чӀулевлъунги, гьес цӀунизе кколеб 12 шартӀ бугила. Жакъа нилъ балагьила тӀуцебе дица, хадуб нужеца, гьел шурутӀазул щиб нилъеца цӀунулеб бугеб. Нилъ гьечӀого рукӀине, сунцерекъа дол цуял рукӀарал киниги, Аллагьу акбар абун, багӀарал чӀалалги надалда рухьун, жододаго лъала-лъаларел жал гьарулел, нилъги гьечӀого рукӀине, гӀурччинал чӀалалги рухьун, нилъедаго лъала-лъаларел тухабщинаб жо гьабулеб. ХӀакъикъаталда гӀелмуялъул бетӀергьабиги, хӀалалъул бетӀергьабиги, бичӀчӀилъаялъул бетӀергьабиги нилъеда тӀад релъанхъулеги рукӀун ругеб хӀалалъ, унго гьал факъирзабазул ахӀмакълъиялде балагьейин амух. Щегурелъидал лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал, хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалеб букӀулин абула кӀалзул мацӀалдасаги. Гьел тӀуцебесеб шартӀ щибха бугеб? Ал-аввалу ан ягӀтазила ас-салик, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чи жив батӀаяхъачӀи гӀанил халкъи, халкъалдасан. Ай, алла юхалитӀа ннаса илла бикъадарил дарура. Чара гьечӀулъиялъул къадаралъ гурого гӀадамаздехун жува-хъувай гьаби гъосие букьиларил. Чара гьечӀулъиялъул къадаралъ гурого. Цо-цояз абизе бейла накъшубандияб тӀарикъаталда ал-халвату фил жалват гурищин абулеб, гӀадамазда гьуркьувги вукӀун халваталъ вукӀи. Ай, гӀадамазда гьуркьув вукӀунуги хӀалалъ жив вукӀине, черхалъул рахъалъ гӀадамазда гьуркьув вугониги, внутренний рахъалъ жив вукӀине Аллагьгун хӀузуралда. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеда лъазе ккола. Гьединал рагӀаби жал гьечӀелъидал авалалда ругел дугӀафаазе ругел рагӀаби. Жодода 15 минуталъ гьабулеб рабитӀа, гӀадамаз гӀадин гьабун бажаруларел дуба-гьанибе хиял цӀачӀого. Гьел чи вукӀине ккола жив камиллъизегӀан, жиндирго напсалда тӀад жинца кверщел батизегӀан жиндиего цӀуни гьабулевлъун. Гьелъ мурид абулев чи жив гьечӀо жиндие гудекӀаби рукьулев чи. Мурид абулев чи жив гьечӀо сардал инегӀан интернеталда жанив, виртуальный миралда жанив, вертолеталъуда винт гӀадин хенелев вукӀулев чи, чӀандаги хъурулаго, махӀцарабщинаб жоги рикӀкӀулаго. Гъибатги гьабун, бугьтанги гьабун, махӀцарабщинаб жоги гьабун, цинги ас цо 5 минуталъ гьадин чӀумалги хенезаб Аллагь, Аллагьининги абуна, лъугьана цинги, щвана цинги Аллагьгун хӀадраталде. Гьеб ккола издевательство абула тасаввуфалда тӀад. Мурид абулев чи ккола жив вихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулевлъи чи, чӀанда дагьав чи, кӀванагӀан гӀадамаздаса жив рикӀкӀалъизе жиндие букьулев чи, хасго ахирзаманалъ, ахирзаманалъ гъибатги, бугьтанги, чӀандаги, къварагӀлечӀебщинаб каламги гӀадамазда гьуркьуб жиб гӀемерлъараб заманалъ. Гьел цере муридзабазул хӀужраби рукӀулан, хӀужра. Щай гъол хӀужраби рукӀарал? Гъол хӀужраби рукӀулан жив-жив муридасул жинца гӀибадат жаниб гьабулеб. Жакъа гъол хӀужраби ана. Щай ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, щай гъол хӀужраби рукӀарал абун цӀеханани, гъов Аллагьасдасан рачӀулеб фуюзатал гӀудукӀун вугеб хӀалалъулъ бачӀулаго тӀаде вахъани чӀулила гъоб. Эхетун вугеб хӀалалъулъ бачӀулаго гӀуду чӀани чӀулила гъоб. Гъоб хӀал бачӀулаго Аллагьасдасан бугеб лъикӀаб фуюзатал хӀалал, хъизаналъ муцӀаги рагьун жание къуланиги чӀулила гъоб, лъимала чӀаниги чӀулила гъоб. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб, гъодинаб иш лъугьинчӀого букӀине цере муридзабазул хӀужраби рукӀулан. Жакъа чан муридасул гьеб хӀужра батулеб? Гьев чан мурид гьеб хӀужраялъул чӀулевги ватулев нилъеда, жив-живас жинда-жинда цӀехе. Жив-живас жинда-жинда цӀехе, гьебмаха лъала жив-живасда жинди-жиндир хӀал, дов хӀужра бугев вуцӀцӀун чӀулевги ватула, дов хӀужра гьечӀев ватула интернеталда махӀ царалщинал комментарияби хъвадулев, гӀахьучӀал, жиндирго бетӀералда гьечӀебщинаб жо гъубе жанибе щван бачулев. Гьев чи мурид кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Чиясда лъазе ккола жив кӀалъазегӀан цеве, жинца цо жо хъвазегӀан цебе, жив щив уровеналъул чи, первый классалда вугев, второй классалда вугев чи, анцӀабилеб институт, университеталъул лекциябазда гъорлъ хъвадаризе лъугьанани, цере ккара-ккарал жал баларавщинав чияс абизе буго, тӀарикъаталъул устарзабаз домаха дол цуязде абураб рагӀи, Бичасул каламги тӀал хӀадисги атфала цӀалулеб буквардай бугуйлан, вала ккун бугил гьасда гьаб букваринамух. Гьеб буго цо. Цо тӀоцебесеб шартӀ, муридаз цӀунизе кколеб тӀарикъаталъул адабалги тӀарикъатги цӀунизе къварагӀанани, габуни чӀумалги ран хьвадаро гӀоларо, дунхъа пуланасул муридилаги абун. Гурищ гьа? Цинги цебе цо мода букӀан, 10 суна цебе гьаниб мускулазул чӀумал ралеб цо-цо молодоязул. Нилъее пантаби гуро къварагӀун бугеб тасаввуфалдасан, нилъее къварагӀун буго гӀубудият лагълъи. ГӀубудият лагълъи хӀасуллъарав чиясул хьвадиги батӀаяб букӀула гъосул, кӀалъайги батӀаяб букӀула гъосул, гӀадамаздехун бугеб отношениеги батӀаяб букӀула гъосул, чӀухӀи-фахруги гъосул букӀуларуше, гъосда алжаналъул руххел бицун гьечӀеблъидал, руххел бицаралгицин хӀинкъарамах. ТӀоцебесеб гӀадамаса кӀванагӀан жив ватӀа чӀе, гӀадамалгун жура-хъурай жинца гӀемер гьабунгутӀи. КӀиабилеб таркул талаззузат, лаззатал те, ва танагӀумат, жинца нигӀматаздасан кеп бусиги лаззаталги. Мисалалъе бусани, жив вукӀинарила мурид абулев чи Хасавюрталдаса Махачкалде улев, гъуба цо щибилего кафеялда лъикӀ абула гӀула кофейнам гъоб гьекъезе улев. Нуца халабе, кофеялъе гӀоло Махачкалде щвезегӀан улев чиясул Аллагьасде гӀагарлъи щиб букӀулеб, аскӀоб бугеб машгиталде къуйл щуго нухалъ хьвадуларо «ХӀайя гӀалас-салат» абидал какде. Ва танагӀумат, нигӀматаздасан кеп бусунгутӀиги бугила, ще мурид абулев чи ккола мужагьадалда вугев чи, напсалда данде рагъ балев вугев чи, «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана», Аллагьас Къуръаналда хъвав хъел гӀадамайла, жинде улеб нухалъул жодоца цӀакъ бахъарал напсалдехун рагъ бан, жинцел жинде улеб нухалде тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларин абун. Ва жинца, ва ан юъсирал къанагӀа мингьа хӀатта яттасифа бил къанагӀа, жив вукӀина Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабун жив чӀулевлъунги. ЧӀехӀе-чӀехӀиял жал хӀана дуниялалъул, чӀехӀе-чӀехӀиял оборотазда гьуркьув вуго, гьаниса цо звонок бачӀула, дуваса цо звонок бачӀула, убаса цоги звонок бачӀула, бетӀер гӀадаллъун бугев чиясул. Нилъеда лъала гъоб бакӀалда гьуркьуб Аллагьасде улев нухалда вугев чиясе бигьалъи букӀуларел. Бигьалъи букӀуларел. Гьел къанагӀа, Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьабун чӀела жив, жинца чӀехӀе-чӀехӀиял галаби тӀамун дуниялалъул ишазулъ цевехун жив ине лъугьинчӀого, Аллагь лъайги, магӀнавияб куцалъ Аллагьасде щвеги къварагӀарав чи. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб бу Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абулеб тӀехьалда, гьев чиясул мисал бугила, гъванщида 100 батӀа-батӀияб кварги бухьун, шагьватаз, лаззатаз жив нахъе цӀалев вугев, тӀарикъаталъул устарас тӀеренаб кварги надалда бухьун, цевехунги жив цӀалев вугев. РастӀеренаб кварица устарас гъов цевехун цӀаларила, чӀехӀе-чӀехӀиял рица-рицатал квараз, шагьватал, лаззатазул гъов нахъе цӀалеб заманалъ. Лъабабилеб, ал-мулазамату гӀалал жамагӀа, Гьабги жакъа муридзабазда кӀучараб жо буго. ЖамагӀат какалда тӀадчӀей гьаби. وأن لا يصلي إلا بالجماعة, жинца как жамагӀаталда гуруго бангутӀи, بكيف, гьеб куцалъ, لا يترك الجماعة إلا بعذر ضروري, цо зарурат, дарман тӀагӀун гуруго жамагӀат тунгутӀи. Гьанже цӀехела нилъеца. Кирха рогьалил какда ругел муридзаби? Гьанже цӀехела нилъеца, кирха цогидал каказда ругел муридзаби? Хасго бугулиги рогьалил какда. ГӀолебищ нилъеца минуталаса минуталде Магьди вахъиялъул бицанани? Аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бугулиги рогьалил какде вачӀуларев чи, гьев чи мунафикълъиялъул гӀаламат бугев чи вугин абун. Жакъа цо пуланав вали-шайихас абунани пуланасдаса мунафикъин абун, нилъеца доб киса-кибего чӀвала интернеталда, доба гьаниса гӀебеде цо кӀудияб цо объявление хӀисабала. Вали-шайихасул рагӀийищ кӀудияб буго, аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀудияб буго, гьеб нифакъалъул гӀаламатаса бугин абун. Аварагас абун гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо чи нужеда какде хьвадулев вихьараб заманиялъ, فاشهدوا له بالإيمان, нужеца гьесие нугӀлъи гьабейила иманалдалъунин абун. Щайха нилъ аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цӀикӀкӀун бусулеллъун рукӀуларел? Нилъеда лъази ккола: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъе, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъе абичӀо, «وأطيعوا أولي الأمر», ялъул бетӀергьабазе мутӀигӀлъейин абун абуна, цинги «وأولي الأمر», ялъул бетӀергьабазеги мутӀигӀлъе, дозие мутӀигӀлъиялъул къадаралъ. Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъиялъул къадаралъ. Авалалда вугев машгиталда имамасда нахъ как базе вачӀуларев чи Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъун, «حي على الصلاة» абураб заманалъ, аварагасда цебе асхӀабзабаз жиб ахӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цебе, жиндир хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀемер хӀадисалги рехсараб, имамасда нахъ как базе вачӀуларев чи, ну цинги цевехъанасе мутӀигӀлъейин абун, цингиха, дов рикӀкӀад вугев цевехъанасе мутӀигӀлъулев, цеве вугев цевехъанасда нахъ как базе вачӀуларев чих. Нилъее жакъа къварагӀун гьечӀо кӀалзул красноречие, гӀараб улкабазда жаниб дозул гӀадамаз цо замане жодор бутӀрузе хӀалтӀизабураб, амма жиб букӀараб чӀобого гьесеб къасе ругьизегӀан, жиб хисидал, хисараб кинабго дозул яшав-гӀамал. Нилъеда гьеб бихьана Гӏиракъалда, нилъеда гьеб бихьана Сириялда, нилъеда гьеб бихьана Тунисала, نفديك بالروح بالدم абулел гӀадамаз кин къасе ругьизегӀан жодоца ахӀулеб букӀараб жо гӀаксаб лъинабураб ще рекӀелъан гьечӀолъиялъ. Нилъее къварагӀун буго рекӀелъан букӀине, кӀалзул фасахӀалъи гуро къварагӀун бугеб, дол цоязул букӀараб киниги къасе ругьизегӀан жиб гьурудахъулеб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо, хасго муридзабазда лъазе ккола. Нужеца халабе, жамагӀат какалде рачӀиялъул хӀакъалъулъ хӀадисал руго хӀалхьезегӀан, хӀинкъи кьуралдаса хӀинкъи кьурал вачӀичӀев чияс. Жеги ал-Имаму АхӀмадил мазгьабалда жамагӀаталда как бай фарзу гӀайнлъунги буго. Нилъер мазгьабалда гьеб суннату муаккадаблъунги буго. Гъов жамагӀаталде рачӀунгутӀиялъ буго жакъа нилъер хъатму салаталдеги чи рачӀулел гьечӀел, рачӀаралги цоцалъ гьваби гӀадин ругел, гьваби гӀадин ругел, махӀ рекъула руго цоцаще, гьаниб нилъер букӀине кколеб контакт гьечӀолъиялъ. Хъатму салаталъул хӀакъалъулъ бачӀараб, общий данде къан гуруго, общий Къуръанги хӀадисги жинда жаниб бугин абун гуруго, каки гӀадин бачӀараб хӀадис гьечӀеблъидал, нуж хъатмуялде айин абун, أيها المريدون абулеб хӀадис гьечӀо, цинги لازموا على الхатмуялда тӀадчӀи гьабейин абураб гьечӀеблъидал, амма жамагӀаталде рачӀайин абураб хӀадис буго. Гьелъул магӀна кколаро, нилъеца хъатму салаталде инкар ккве, нижгоги гьитӀинаб къоялдаса нахъе гӀарал чи ру. Амма нилъеда лъазе ккола очередность, тӀуцебе, кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб, жиб-жиб жоялъул очередность лъазе ккола, щибго лъаларев ахӀмакъ гӀадин гьечӀого вукӀизе. Гьеб буго жакъа къоялъ бугеб балагь, муридзабазул жагьиллъи, жагьиллъих. Цинги гьелъ гъоб какалде рачӀунгутӀиялъ гьаниреги нилъ рачӀуларел. ГӀелмиял дарсазе хьвадунгутӀиялъ гьаниреги нилъ рачӀуларел. Цо хварав чиясул кинабго хвараб букӀулин абухъе. Сайфулла Къадияс хъвалеб буго, къуддиса сирруяс, Канзул МагӀарифалда, аврадазул бищунго хирияб кколила жамагӀат гьабун чияс балеб как. Ще, жамагӀаталде чи лъелги улаго жиб-жиб гали рикӀкӀун, мунал чуруйла гъосул. ТӀарикъаталъул тӀуцебесеб усус, фундамент, аслуялдасан ккола ат-тавбу, гьей жиб-жиб вирдазда цебе нилъеда бихьула кин нилъеца тавбу гьабулеб абунги. Ункъабилеб, таркул фудул минал калам, къварагӀилечӀеб калам те буго, илла бикъадарил хӀажати ва дарура, чара гьечӀеб къадаралъ гуруг, лишний калам те. Нилъ балайила гьанже. Жакъа къуялъ ругел муридзабазул лишний калам бугищ, гьечӀищ? КӀалъалев вугониги чи кӀалъай гӀелмуялдасан, накълуялдасан, жакъа къуялъ. Я тӀарикъаталъул нухалда гъов чияс банечӀо цо кӀиго-лъабго лъагӀел гурунани, подготовительный курсалха, мисал, я загьирияб гӀелмуялда гъос заман бан гьечӀо, щибго гьечӀев факъир лъугьул вуго къасе руйзегӀан интернеталда жанив комментариябазда хванщинаб жо хъвазе, лишний калам ккули кколари. Гьелъ абураб буго Патал-хӀажияс, къуддиса сирру, СагӀид Афандиясда хвезегӀан цебе, жинцаниха, дир вас, духъа тӀарикъат бусизе кколеман, гьал муридзабазул кӀалал гурел анани. Нуца халабе, жакъа ругел муридзабазул кӀалал рихьун рукӀаран дос щибиланде абиланха? Щибилан дос абила? Каказе рачӀуларел, хъатму-салатале рачӀуларел, цоцалъ махӀ рекъуларел, цоцадасан какдулел, цуя-цуял кинут гьарулел даран-базар гьукьу бугониги, цуя-цуяз махсараде ккулел, щибго диналъул сурат гьечӀел, щибго диналъул бичӀчӀи гьечӀел, гӀелму гьечӀел, цохӀо жал цингиха хӀалел рукӀи гурунанихъ. Цинги гъозул кӀалалги рихьун рукӀаран, гъо цоцае гьарулеб подлянкабиги политикаги бихьун рукӀарани, щибилан дов Патал-хӀажияс абиланха? Гьеб жакъа нилъ кантӀизе кколеб жо, нилъеда ккезе бегьуларо цохӀо Дагъистаналда цо анлъу мурид гурони чи гьечӀевин абун. Гьанир гӀемеру светский гӀадамал, нилъги нилъер тӀарикъаталъулги ноль ургъел жодое бугелха. Гьанир чанги руго диниял теченияби, нилъехъ балагьун рукӀула щибде азул лъугьулеб бугойин абух. Гьелги гӀемерал руго. Гьанир гӀемерал руго бизнесменал, жодор гъурщил гурунани, нилъер чӀумазулги, нилъер диналъулги кӀвар гьечӀел. Наркоманал руго гьанир релъанхъил рукӀулел, нилъер гъуркь хъвалел комментариязухъги балагьун, цинги доб футболалъухъ балагьулел фанатал гӀадинан релъанхъил рукӀулел. Гьелъ мурид абулев чи вукӀизе къварагӀун вуго вакӀа ваххарарав чи. ВакӀа ваххарарав чих. Гьел жакъа къуялъ нилъеда нилъго лъангутӀи, кинаб нилъер къадар бугеб, щиб къадар нилъер бугеб, щиб лъай нилъер бугеб, щиб кӀвар нилъер бугеб, щиб диналъул ургъел нилъер бугеб, гьебги лъанчӀого гьага-гьагал жал гьаризе лъугьун, гьеб ккола легкомысленность. Гьеб ккола бичӀчӀи гьечӀолъи, Аллагьас кантӀизареги. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀалдасан лишний калам, кафебахъ гӀудукӀана лишний калам, группаби гӀуцӀана лишний калам, дуба гьанив цинги комментариябазда лишний калам, цинги кинабго чӀандаялде буссунха, бакъани гӀужалъ вирдал гьарулел чи дагьгун рихьуларел, цинги Аллагьасде руссунха хӀузуралда вукъуфалчӀал дагьгун рихьуларел, машгитал тӀухьдузул кьабун цӀун вугониги цо-цо варан-такъва бугев имамас къецӀун лъун къварагӀарав чияс цӀализе цониги цӀалулев вихьуларев, вихьаниги цо кӀиго чи, амма доба рахъалда нилъеда Россиялде арамаха больницаялдеги дуре-гьаниреги дозул тӀухьдул ратула, Цин детективищ абулеб гъозайиле гӀемераб цӀалиялъ хӀулун ратула дох. Нилъер гъо тӀухьдул буссухъе тукадаса гъодин вукӀуле киниги эхетун, ле, муридзаби, ле, салафиял, талихӀ батуни нужерго жагьлу инабизе цӀализе рачӀайин абун ахӀделе нилъеде хоруге киниги. ХӀасан устарас щибилан хъвалеб бугеб, цинги Хуласатул адабалд, ГӀабдурахӀман ХӀажияс амру гьабуна дида муридзабазда адаб лъикӀаб куцалъ малъеян. ГьитӀинаб тӀехь буго тӀарикъаталъул тӀухьдуасан къанцӀумуз гьараб, лъикӀ бичӀчӀизе кканани тӀарикъаталъул бичӀчӀи бугев учительги ккун гъосдасан цӀализе кколев. Чамасха нилъер гьеб цӀалулеб, гьеб цӀализе вачӀарав учительги чан ватулев, гьеб дарсги хӀадурун вачӀарав? Чан ватулев? Чан ватулев гьебги гӀатӀидабун гьезие бицун, цинги ха баян кьезе вачӀарав? Щуабилеб щиб бугеб? أن يكون الطعام, кколеб квен, واللباس, ретӀел, цинги وجميع الأشياء المنوطة, жинда хурхарабщинаб жо, خالية من الحرام, хӀарамалдасан гӀицӀаб букӀизе ккола. ХӀарамаб жоялдасан, بل ومن الشبهات-аздасан кӀварагӀан сомнительный жоялдасанги гӀицӀаб букӀизе ккола, وأن يحترز منها احترازا, кутакаб цӀуниялъ цӀуниги гьабизе ккола, цинги гьес гьел жалазулъ. Кутакаб цӀуниялъха. Гьебги гьабизе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Кколеб квен, цеве ккара-ккара бакӀала кваналарил. Улев вуго цо кафеял жанив кваназе, кин гьабураб, щиб гьабураб лъалареб, ячӀулев цо я кӀацин къачӀи гӀадан квенги заказ гьабизе, щибха дуе, дица цинги бусун ячӀине амух. БетӀералас гӀодовещан гъолъухъги балагьун, хадуб цинги листаладеги балагьун, цинги гурищха курзейлеги амун лъумачулеб буго. Щибго муридасул букӀинеб духовный рахъ. Гьеб маха вукӀулаха гӀап-гӀап-гӀап, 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 гӀап-гӀап-гӀап. Я гӀелму гуре, я лъай гурев, я тӀарикъаталъул адаб гуре, гӀап-гӀап вукӀула цинги. Асда кӀалбан, досда кӀалбан, гъосда кӀалбан, цинги хацу бешени гьедул тӀабигӀатги, гӀамалги, яшавги бугев. Дун гьитӀина маха мурид абулев чиясе гӀайиб ругьублъун рикӀкӀулан кафе-ресторанах кванай. РетӀелги букӀине ккеларищ гъов чиясул цо муридасда рекъараб, тӀадкъараб жинс буго, гӀодоваде къулараб мах гьанжеда бихъана, бихъичӀудайилан ккараб, рукугӀ-сужудале араб мах нахъа вугев балагьизе нечараб. Цинги ха цо тӀадкъазабураб кепкабу долад хъвараб цо щибилего английскиялъ рагӀи бу жиндагуцин лъалареб щиб гъуба хъван бугебин абун. Цинги гьеб маха лъулуго кӀудияв вали шайих гӀадин гаргадизе. Гьелъ лисану хӀал, антӀакъул лисани макъал. ХӀалиямма чиясул кӀалъалеб букӀулила кӀалзул мацӀалдасаги. Гьес Дамаскалда цо херав туркасда, цо гӀулухъанав цӀаларав рагӀидал гаргадулев Къуръан-хӀадисаласан, бетӀералда тӀагъурги лъечӀо, къалагъаб гурдеги ретӀун дос гӀанса гӀодоб кьабун бухуланила, нижеего дарс кьулел учительзабаз бицулеб букӀараб, бицухъе ретӀейин, ретӀухъе бицейин амух. Гьеб кӀучезе рекъоларо, жакъа нилъедаги кӀванагӀан, чи вукӀине кке жинца шуба-хӀарамалдаса цӀуни гьабулев. Дунъя батанщинал налъабиги русун чияхъа, дол налъаби кьечӀого, бехе кьабун, эхеде кьабун, чияр налъабиги гьарун, гьанже лъулуго цо къутӀбу гӀадин гаргадизе, цо пуланав устарасул фаналъарав хӀазе, гьасул фаналъи лъие къварагӀун бугев, жиндир хӀакъалъул бетӀеран гӀудизеги гьавулев вукӀадгох. ГӀудизеги гьавулев вукӀадгох. Эбу Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хӀикамазда хъвалебги, гьел гудраллъун ругила чиясе жив Аллагьасде виччаларев. Анлъабилеб щиб кколеб? Анлъабилеб ккола, أن يحتمل أذايا الخلق, гӀадамазул зарал баччи буго. ولا يشتكي عنها, гьелдасан жив зигардунгутӀиги вуго. لأن من لا يحملها, хӀаллъунго гьев чи жинца баччуларев, لا يصير سيدا, гьев чи сайид, господин, тӀадегӀанавлъун лъугьуларил. ГӀадамазул зарал гьеб бу анбиял-русулаз баччараб. ГӀадамазул зарал гьеб бу асхӀабзабаз баччараб, имамзабаз баччараб. Нуеца халабе, Абу ХӀанифа имам туснахъалъув жанив хвана. Аль-БувайтӀи Египеталдаса 16 килограмм бугеб гудралги ран ГӀиракъалде вачун туснахъалъув хвана. Ал-Имаму АхӀмад цӀвалаца вухана. Ал-Имамул Бухари Бухаралдаса къватӀив вахъизавуна, чан гӀалимчи гьечӀев доб бакӀалъул гӀадамаз къватӀиве гъурав нилъер авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялъул агьлуялъ къватӀиве вахъизавурав киниг. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев вуго, Балхалда вукӀарав гӀалимчи, цинги мухӀаддис вугин абун къватӀив вахъизавунила Балхалъул агьлуялъ гӀайибалги чӀван, къватӀиве вахъизавулаго дос абунила, БетӀанла, дуца гьезда жаниса сидкъ бахъейин абун, ШагӀранияс хъодулев гьеб къуялдаса нахъе гьенив жанив муридун садикъ вахъичӀила, гьеб къуялдаса нахъе гъосул дугӀа къабуллъунха. Гьеб ккола Аллагьас ракьалда лъураб низам. КъватӀив вахъизавичӀоги вукӀизе кканани, цӀвалаца вухичӀоги вукӀизе кканани, туснахъалъув хвечӀоги вукӀизе кканани, Абу ХӀанифа гӀадинан жив вукӀине ккола, жалжалазе рекъараб зурма пулевлъунха. Аллагьасул нух ккуравлъун гуро. Ал-Имаму АхӀмадица рекъезабун, цеве вукӀарав бетӀерасда дуе мутӀигӀлъизе кколайин абун. Абу ХӀанифа имамас рекъезабун Абу ЖагӀфарил Мансурида, валла, мун ГӀаббаси наслуялъул вугоха, дуда рекъезабизе ккола абун. Абу ХӀанифа имамасда лъана жив къазилъун чӀанани, исламалъул умматалъе дос малъараб гьабун, метерсейисал дос жив тӀамулелъи шаргӀалда данде кколаребщинаб жо гьабизе. Цинги жиндие туснахъго лъикӀаб букӀи, туснахъго лъикӀаб букӀи абадияб гӀазабалдасан, Аллагьасул ццин бахъиялдасан. Ал-Имаму Сарахси гъуялъул жанив тӀамурав вуго, гъуялда сверухъ ракӀарарал мутагӀилзабаз гъос абу-абураб хъван бакӀарараб тӀехь буго Усулу Сарахси анлъу томалъул. Гьеб ккола ракьалда Аллагьас лъураб низам. Амма захӀмалъи бихьизе бокьичӀони рахӀаталда вукӀизе кколаха. Дуе щиб кьелеб хӀукму, гъосе рекъараб кьуна. Дуе щиб кьелеб, асе рекъараб кьуна. Везде ход гӀадин вуго цинги, кеп гӀуркьалда дуниялалъул чинги хунги ччунги. Гьеб жо гьабизе лъаларел чи имамзаби рукӀичӀо, гъозда лъана дуниялалъул дагьал къуязе гӀоло жодоца абадияб рукъ бичизе бегьулареблъи. Гьеб лъана гъоза. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀараб жо. Лъазеги къварагӀараб жо. Хадубехун, нилъеда лъазе ккола Абул-ХӀасан ГӀали Аш-Шазилияс абулеб рагӀи: «Ла якмулу гӀалимун фи макъамил гӀилм», гӀалимчи камуллъуларила гӀелмуялъул макъамалъулъ, «хӀатта ябталия би арбагӀин», ункъо жоялдалъун балагьалъукье ккун гурого. Щиб гьеб? «Шамататул агӀда», гьеб буго тушбабазул хьамиялдасанги гъов гӀицӀлъуларила. «Ва маламатул асдикъа», гьудулзабазул гӀайиб чӀваялдасанги гъов гӀицӀлъуларила. Гьудулзабазги гӀайиб чӀвалила. Гьадин чӀвала, додин чӀвала. Лъабабилебги тӀугӀнул жугьал, жагьилзабазул тенкеялдасанги. Гьебги буго гӀицӀлъулареб жо. Нилъеда бихьула щибго лъаларел хӀицӀ ракъарал жагьилзабаз. Щибго жодор гьайбат, сима, сурат гьечӀел, кин кӀалал ралел гӀалимзабаз, кин гъозул сериалал щун вугел уртугъул гӀадин дураса гӀебеде, как будто жодор гъоз сериалазул гӀадамазе ургъел бугеб киниг. Жодордаги лъачӀого жодор комментариябазда хъвалеб жо, гьеб жогӀаги цӀализе гӀакълу гӀоларел гӀадамазул кӀалъаялъул яшав щиб букӀин. Нилъеда лъазе ккола гӀелму цӀаларалгун гӀелму цӀаларал кӀалъазе кколеблъи. 10-абилеб классалда ругел чагӀигун 10-абилеб классалда ругел чи кӀалъазе кколелъи, химиялъул бугониги, физикаялъул бугониги предметаласан, первый классалда вугев цо жагьил чи малъу-малъун, дуца H2O, дуца H2O абейламун, гъов хӀапдезавиялъул магӀна ккола гъосдасаги гъосда гъов малъулев ахӀмакъ вукӀих. Гьеб ккеларищ? Гьеб жо лъалареб жо щиб бугеб? Гьеб ккола питна умматалда жаниб ине бугеб. Амма питна багъаризабуразде Аллагьас гъо буссизабичӀоги толареб. Жиб-жиб жо бичулеб къагӀида букӀула. Медицинаялъул иш медикал ракӀарун решать гьабизе ккола. Стройкаялъул строителал ракӀарун решать гьабизе ккола. Ва гьединанго букьараб цогидаб иш жиндир агьлу бакӀарун решать гьабизе ккола. Жагьилзабиги ракӀарун медицина решать гьабулеб, жагьилзабиги ракӀарун стройкаялъул иш решать гьабулеб, нужеде тарихалъ бихьанищ? Ва гьединан умматалъе щвараб гӀиззатги тӀадегӀанлъиги нужеда бихьанищ? Кидаго бихьичӀо. Гьелъго бицулеб бу, кинаб нилъ ругеб уровень бугеб, цинги дальновидность гьечӀеб жагьилаб, цинги лъавукъаб ва кинаб хӀал нилъер бугеб жакъасеб къуялъ бугеб обстановка, ситуациялъухъ балагьун. Гьебги кӀучезе рекъолар. Гьелъ абуна АбулхӀасан ГӀали Шадилияс, цинги гӀалимчияс, жинца баччизе кколеб жо ункъо жо бугила. Тушбабазул хьамиги, гьудулзабазул гӀайибчӀвайги, жагьилзабазул тенкеги ва хӀасадул гӀулама, гӀалимзабазул хӀасадги. ГӀалимзабазул хӀасад. Нижедаго цо тӀарикъаталъ устарас абураб ккола, нуца лъагӀалида жаниб цо муцӀалъ отдых гьабейила, гӀалимзабаз гьабула нужеда хӀасад. Цинги муридзабаз гьабула хӀасад, гӀаммаб халкъалъ гьабула хӀасад, гъоб нужеда хъатӀичӀого букӀуларин абун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ бугеб унти умматалде ккараб. Фаин сабара, АбулхӀасан ГӀали Шадилияс абулеб бу, сабру гьабунани, жагӀалагьу Аллагьу имаман юқтада бигьи, Аллагьас гьев гьавулила жинда нахъ гӀадамал рилълъулев имамлъун гьавулил гьев. Авараг гьавурав киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца сабру гьабиялъ, асхӀабзаби гьабурал киниги имамзаби жодоца сабру гьабиялъ, ва гьединанго хадур рачӀарал гьарурал киниги жодоца сабру гьабиялъ, рес гьечӀо нилъеца сабру гьабичӀого, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абичӀоги. Ибну Касирица тафсиразда гьеб хъвавухъех. ГӀалимчи жив витӀун хьвадулев вугегӀан заманиялъ, Ибну Касирица хъвалеб ккола тафсиразда, гьесда данде жагьилзаби рахъулила ва гьезул заралалдаса гьевги гӀицӀлъуларин абухъ. Гьесие бугеб жо цохӀо жо бугила сабру гьаби, жинца абиги инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Анкьабилеб, шурутӀал муридаз цӀунизе кколеб. ЦохӀо мурид абураб цӀар гӀолареб, тӀарикъаталъул адабалги жиндие хӀакълъизе кканани, тӀарикъатги жинда аскӀоб цӀунаралъун букӀизе кканани, цӀунизе кколел жал ва гьан нилъеца нужее рехсулел жал, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда рехсулел ругех. ТӀарикъаталъул тӀухьдул цӀаларал гӀоларо. ИхӀя цӀалана, Канзул МагӀариф цӀалана, цо чанго нуха цӀалана, цӀалун щиб гъо кьелеб? Нилъеца гъоб нилъедаго жанибеги биччан, нилъеца гъолда гӀад анализалги гьарун, нилъеего витамин гъолдасан бусулеб гьечӀунани, хваралдаса хварабщинаб жо гьабизе чи лъугьулев вугунани, гьабизе цогидалги тӀамулел ругунани, миллион нуха гъос хоб цӀалани щиб пайда бугеб? Чан вукӀулев чи хӀадисазул тӀехь цӀалулев, чанго нухаги цӀала рекӀехъе лъале довехун вилълъун кальян бухӀулев вукӀулев гӀараб улкабаза. Анкьабилеб, жив вукӀи вуго ан якуна магӀа гӀиялигьи бишшафакъати вал гӀатфи вал махӀабба, хъизан агьлугун жив вукӀи вуго гурхӀел бугевлъун, гъоздехун рукьи бугевлъун. Цингиха, ва ан яхӀтариза фи хӀакъигьим билгъая, гьезул хӀакъалъулъ жинца цӀуни гьаби буго рагӀа-ракьаналде щун, гъол рукьулевлъун. Цингиха, рес гьечӀо гӀалимчиясе халкъ букьизе ккола, гьелъ гьабула гъос гъозие насихӀат, къасе сурду жинцаха гъозие дарс хӀадурлаго, кьижичӀого заман тӀамун, радалисала жинца гъозие баян кьун, гъоб ккола гурхӀел. ХӀакъикъаталда гӀелму цӀаларав чиясул, аварагасул умматалдехун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гурани гъов цо рекламный паузабиги гьарун, цинги ха цо батӀа-батӀал кӀичӀ-кӀичӀаралха, цинги цо исӀисда цо жалги хӀан, жиндиего подписчикалги гьарун, блогерлъиги абун вукӀинаро гьаниш гьай-гьуйтӀилегам дуниялалъул кеп бусулев, цинги аниве ун цо сурат бахъун гӀумраялда, дуве ун цо сурат бахъун, цинги ха цоги бакӀалда нусго батӀа-батӀияб жо жинца гьабулев, амма жинда жаниб умматалъе пайда гьечӀеб, цинги ха цо видуха гурунани. Видуха гурунани, хасго чанго санал жиндир араб заманаялъ, я жиндир интернеталда страница гъосул букӀулареб, я хъвараб тӀехь гъосул батулареб, я цӀалун вахъарав цониги адаб-хӀурмат бугев мутагӀил вукӀуларев, чӀубуго гьесеб таргьа гӀадинасев чи вукӀул, ани гаргадун, дува гаргадун гурунани, жив хванани жинца щибго нахъе туларев. Гьедин бегьуларелъидалха вукӀине. Даран-базар гьабулев чиясул къайи-цӀа нахъе букӀизе кколеб киниги, гӀелму Аллагьасул диналъе жинца магӀнавияб хъулухъ гьабулев чиясулги жив хвараб махалъ нахъе тулеб жо букӀине ккола жинца дуниялалъул агьлуялъ, дуниял нахъе тулеб киниги асулги букӀине ккеларищ, имамзабаздаса мисал босун нахъе тулеб цо щиб букӀани жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гурхӀел букӀине ккола. ГурхӀалица рачана гӀалимзаби жодоца чанго нус-нус томал хъваялъе умматалъе, гъозие хӀажатал масъалаби жодоца ричиялде. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ар-рахӀимуна ярхӀамугьумур-рахӀман», гурхӀулел чагӀазда Аллагь гурхӀулила, табарака ва тагӀала. «ИрхӀаму ман фил ард», ракьалда ругезда нуж гурхӀе, «ярхӀамкум ман фис сама», Аллагь нужедаги гурхӀилин абун, АхӀмадица, Абу Давуд, Тирмизияс бицулеб бугеб хӀадисалда бугеб киниги. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жив радакье вахъараб замане жив вукӀанила жинца халифалъун вугев чияс хъулухъчагӀи тӀаде рахъизарулароанил. Къад-къо гъозе бугин, хӀалтӀиялъе, хъулухъалъе къасе сордо гъозе кьижизе бугин абун, херав чияс жинцаго тӀубаланила жиндир къварагӀел хӀажат. Гьединаб букӀине ккола гурхӀел-рахӀму. Жакъа нилъер щиб бугебха? Цо нилъеда аскӀов цо чи вугунани, цо харжлъу-маржлъу мукӀа яги букӀараб цогидаб букӀа, нилъеда дов гӀемерисезда бичин ккола дох. Гьаниве валагьизавун, дуе валагьизавун, гъуве валагьизавун, цо лахӀза теларо дов факъирасда цӀа бакичӀебха. Элда тӀадеги плюс бетӀер унтизе цо жодорго хасса политикаги букӀина хӀалеб гъов факъирасе, кидаде гьаб балагь жиндаса бурхилайилан жинда ккараб куцалъ. Гьеб зулму гӀадамаз гьабизе бегьили, кидавцин бегьуларо. Микьабилеб, والثامن أن يكون على الهمة, гьиммат кӀвар бугев вукӀине ккола في إيثار إخوانه الفقراء, муризаби тӀаса рищулевлъун بالبذل, гъозие кьун لهم, сахаватал гъозие кьун, сайигъатал гьарун, والنظر بالشفقة إليهم, гурхӀалидалъун гъозде балагьун, враг гӀадин балагьун гуроха динан. Дуда лядин балагьун гуро вугевха, цӀехолев цингиха, мун киве хун вугев, мун дуве хунищ, аниве хунищ? Гьединав чи муридищ вукӀулев гьединав чих? Жиндирго чӀумал тӀамулев вукӀа гьасие щив гьав цо киве хун вугониги. Гьав гьасул ревизия гьабизе тарав агентищ вугев, гьечӀевлъидалха. Жиндирго жаваб кье гьас. Чияр жаваб кьезе гӀунищ гьав вугев? Жиндирголалъул хӀисаб-суал гьабун лъугӀунищ гьасул бугев? Жакъа къуялъ бугеб жо буго чӀанда. Чиясда лъангутӀи жиндир гьир, жиндир гьир лъалев чи чияр гьиралъул цӀехезе лъугьуларо кидагуцинха. Жиндирго ишги гьабун вукӀа. Ва гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГурхӀел букӀизе ккола диналъул вацаздехунха. ТӀарикъаталда вугев вукӀагъав, гьечӀев вукӀагъав, нилъеца гурхӀелги рахӀмуги гьабичӀунани, тӀарикъаталда гьечӀевги тӀарикъаталде вачӀинищ, исламалда гьечӀевги исламалде вачӀинищ? ВачӀуларелъидал берцинаб тӀабигӀат бихьизабизе ккола гӀадамасдехун, гӀаданас гӀадамасдехун. Жиги-жуги хӀайваналдехун бихьизабизе кколеб берцинаб тӀабигӀат, махӀцарабщинаб, хванщинаб жоги бихьизабун, гъос исламияб дин, мурид вугони тӀарикъат гӀадамазе берцин бихьизабизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо, гьеб буго букӀулареб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. ИчӀабилеб, أن يكون مع العيال وغيرهم بحسن الخلق. Берцинаб тӀабигӀатгун вукӀина хъизан-агьлуялдехун, في المعاملة معهم, гьездехун жува-хъувай гьабиялъулъ. Цинги хъизан-агьлуялъул цӀех-рехго гьабулеб гьечӀо. Цинги нижехъего хъван бачӀараб киниги машгиталда мажлисал гьарулеб заманиялъ цуялъ руссила жиндир рукъу вачӀулила, лъималаздаги жиндаги тӀаде щибгоги бусичӀого, къварагӀараб жо бусейин абидал досила асхӀабзабазул бицуйил, асхӀабзабазул руччабазул бицуйил, амма живго дова гьанив мавлидахъги кванан кеб хӀуркьалда вачӀулила. Цингиха, Гъосда лъазе ккеларищила, гъов живго гӀадинан жалги кваназе кколевлъи. Гьеб жо зулму гьечӀищ хъизан агьлуялда гьабулеб? Гьев чи вукӀине ккола хъизан агьлуялдехун жинца берцинаб мугӀамала, хӀалтӀи гьабулевлъи. Берцинго хъизан агьлу нухда бачун бажаруларев чияс цоги жо нухда бачулеби, кидавцин бачуларо. Цинги кидавцин бачуларо. والعاشر, анцӀабилеб, أن لا يتوغل مع أهل الدنيا, дуниялалъул агьлугун гъов жаниве лъугьун жал гьаризе лъугьунгутӀи буго. ويفر منهم, кӀванагӀан гъоздаса жив лъутил. Цо дарман тӀагӀун, чара къусун ккани гурунани, кӀванагӀан жив вукӀинила жинца рамка жиндирго цӀунулевлъун. ولا يتواضع لأجل الدنيا, дуниялалъе гӀоло гъов вукӀинаро жив гӀодовегӀанлъулевлъун, الدنية لهم, гъозие хӀелулевлъун жив вукӀинаро. والمداهنة معهم, мудагьана гьабулевлъунги вукӀинаро гъолгун цадахъ. Мудагьана щиб жо кколеб? Какара мудагьана хӀалекъезаби ккола, أن يكون فيها تزيين قبيح, къабихӀаб жо берцин бихьизаби. КъабихӀаб жо. Гъозин берцин вихьизавизейин абун, цинги ха, лъугьулев вуго цо батӀа-батӀиял жал рицизе, шаргӀалдаго данде кколарещинал жал, цо къоя живго къватӀив чӀвалев. وتسويب الباطل, батӀулаб жо битӀараблъун гьабизе лъугьулев вуго ва гьелда релълъарабги гъозда берцин вихьизейин абун. Мекъияб жо берцин бихьизабизе лъугьулев вуго, гъозда живго берцин вихьизе. Гьеб ФатхӀу Бариялда хъвалеб жо. Гьелъ ГӀали асхӀабас абураб, радияллагьу гӀангьуяс, хӀакъаб агьлу буцӀцӀун чӀедал, батӀулаб агьлуялда кколила жал хӀакъаб жоялда ругелилан. Жакъасеб къоялъ гӀалимзаби руцӀцӀун чӀеялъ нилъеда бихьулеб буго кин, гӀаммаб халкъалда кколеб буго гӀицӀ-ракъарал жагьилзабаз жодоца бицулебщинаб жо битӀарабин абун. Гьеб ккола гӀалимзабазул гӀайиб, жодоца гӀелмуялъул чирхъал сун ккезе тараб заманиялъ бецӀаб бакӀалда ругел жагьилзабазда ккей жал чирхъалги ракун ругелин абун. Гьеб жо бегьуларо. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе, баян кьезе ккола гӀадамазе, ле вас, гьеб жо бегьуларо, мун кив цӀаларав чи вас мун? Мун щиб лъаялъул чи? ЦӀехезе ккеларищ? Сунцерекъа дол салафиязул гӀадамазда абула, нилъеца гьединан Къуръан-хӀадисалъул бицизе лъугьараб замане жакъа, гьанив вуго суфиясдаги абизе бегьила гуре, вас, мун тӀарикъаталде кида лъугьарав? Сунцерекъа тӀарикъаталдеги лъун, щив мун цив кӀудияв къутӀбу гӀадин гаргадилев вугевин абизе бегьила гуре гьасдаги, мун цӀалараб бакӀ щиб, дуца цӀалараб тӀехь щиб, Минанищ дуца цӀалараб? Цинги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяищ дуца цӀалараб, мун щив чилан цӀехезе бегьила гури гьасдаги. Бегьила гури цӀехезе. Гьебмаха гъоз бетӀер бурхуларо гьадих. Армиялда рукӀулан духал, черпакал, дембелал абун чих. Дол дембелаз, дол духал риччан тарама, дол духал лъугьулан цинги дембелазе руслъи абизе. Гьеб ккана сабаб жакъа гъол жагьилзаби гъодинан лъугьи, жиндир заманиялъ гӀалимзабаз гъозда вогьа абун абичӀого гъолте, тӀуцебе дица, хадуб цугидасха, хадуб цугидасха. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ ГӀали асхӀабас абулеб букӀараб ккола, радияллагьу гӀангьуяс, хӀакъаб жоялъул агьлу руцӀцӀун чӀараб заманиялъ батӀулаб агьлуялда кколел жал хӀакъаб жоялда ругелин абун. Гьединго ШагӀрави абун Египеталъул гӀалимчияс абулеб букӀарабги ккола, нужеда хӀакъаб жо абизе кӀолеб гьечӀунани, батӀулалъе хъатхӀаги чӀвагейилан нуецайин абун. Аллагьасда цеве жаваб кьезе кколевлъидал, а дуниял буго хисардулеб жух. Нуеца халаби ал-Имаму АхӀмад цӀолаца вухана, дов вухарав хвезе хун хадуцуяв вачӀана, дос доб кинабго тӀаса рехана, тӀаса лъугьи тӀалаб гьабуна, хадув гъосда гъов жив цӀалаца вухулев чи цо къоялъ базаралда ватана. Гъос абулеб буго гъосда: «Я, дир вацилаха, дуца бигьабунагӀаги кьабизе бегьулеб букӀичӀищила жинда гъоб цӀал, жив хвеледухъан кьабичӀо». Гъос абураб рагӀи ккола: «Бецав вукӀигун цадахъ жинца дуда доб кьабулеб букӀанила, мун хвезейин абун, имам. Цощинаб дуца гъоб рагӀиги абун, Аллагьасул калам бижараб бугин абун, махлукъияб бугин абун, дур гъоб рагӀудалъун уммат къусичӀого букӀиз». Ал-Имаму АхӀмадица щибин абураб: «БетӀалайила гьасул рагӀи битӀараб батани, гьасда канлъи бихьизабейин», абун, гьагъа бакӀалда Аллагьас гъосда канлъи бихьизабунин. Гьединал рукӀана цере гӀадамалха. РужулатӀ къартӀ бугел, яхӀ бугел, намус бугел, нич бугел, Жакъа нилъ гӀадинасел учузал рукӀичӀо. Учузал рукӀичӀо. Цинги кинасего бетӀерлъи, цебехъанлъи, гӀарац къварагӀараб, гъолъие гӀоло бахулеб нахги бугеб. Маза тарулел батӀа-батӀиял мазалги ругел, мудагьана абун, подхалимство абун, чанго батӀа-батӀияб цӀар жинда бугеб. Аллагь цӀунаги гьелдасан, Аллагь цӀунаги. والمداهنة معهم فإن ذلك مما يوجب سخط الله تعالى ومقته, гьеб бугила Аллагьасул ццин бахъи тӀад гьабулеб жо. Ццин бахъи. 11-абилеб, أن يكون ملازما ليلا ونهارا على الأوراد ومداوما عليها. Къасе-къад чӀечӀого вирдазда тӀадчӀей гьабурав вукӀизе кколаго. Вирдазда тӀадчӀей гьабулевлъун. БатӀалъи гьечӀо. Киназго гьаризе ккола вирдал. والثاني عشر أن يكون في اهتمام بالغ في حفظ الحضور وتصفية النسبة. Жив вукӀине ккола хӀузур цӀуниялъулъ кӀвар бугевлъун, жиндир нисбат бацӀцӀад гьаби цӀунулевлъун, накъшубандияв абидал накъшубандияб нух жинца цӀунулевлъун, шагьватазда, лаззатазда нахъ аравлъун гуро вугев. Къуги сордоги улубасул макъназухъги бала гьай-гьуй, гьай-гьуйилаги абун, хадуцин сукӀин Алла, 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 Аллагьилинги абун, цинги гъосие накъшубандияб тӀарикъаталъул натижа хӀасуллъизе бугеби? Кидагуцин гьечӀо. Хадуб хъвадулеб буго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу: فإن داوم على رعاية هذه الشروط, гьал шурутӀал 12-ябго гьаб цӀуниялда даимлъанани, нилъеца жинда тӀадчӀей гьабулареб, гьабизе гӀемерисезда лъазеги лъалареб жагьилал рукӀиналъ, والملازمة عليها, гьалда тӀадчӀейги гьабунани, فلا ريب أنه بهذه العادات والطاعات, гьаб гӀадаталдалъунги тӀагӀаталдалъунги, يبلغ مبلغ الرجال, гьев чи щулила тӀарикъаталъул нухалда ругел бихьиназул даражаялде. Гьев чи ккола бихьинчиха. Бихьинчи кколаро дун мужчина абун каранда хъван букьа-букьар гьабулев чиха. Балайха, 12-ябго шартӀалъул щиб нилъеца цӀунулеб бугеб? Халабе. Гьебмаха щулаго يبلغ مبلغ الرجال, бихьиназул даражаялде. Гьелъ бихьинчи абураб гӀоларо. О, бихьинчиясул магӀнавиял сифаталги рукӀине ккеларищ? Загьириял сифатал букьарасда рукӀулел жал ругел, бусурбанав вукӀа, капурав вукӀа, хӀайван букӀа, хӀайван гуреб букӀа, загьириял сифаталха, мужской, женский пол абун букӀулелъидал. ويتفرد, цинги жив цугуявги вукӀула. ويتفرد ويفتح البصيرة ويصير مستعدا للمشاهدة. Аллагьас гьесие духовный басират бихьиги кьула, живги вукӀула къачӀаравлъун мушагьада, рекӀел басираталда Аллагь вихьиялъе, وذلك مرتبة الصديقين, гьеб бугебго сиддикъуназул мартаба. Гьаб ккола 12 шартӀ, муридас тӀарикъатги цӀунизе кканани, тӀарикъаталъул адабалги цӀунизе кканани, жинда лъазеги кколеб, тӀадчӀейги гьабизе кколеб. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда хъвавухъе, нилъеца тӀасияб дарсида нужее рехсезе буго. Цинги гьал шурутӀал хӀасуллъизе кканани къварагӀулел асбабал, гьединанго 12 сабаб. 12 сабаб, Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугунани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.